মহারাজা বীর বিক্রম এয়ারপোর্ট রাষ্ট্রপতি অ্যাওয়ার্ড मानमानि संगीत नाटक एकाडेमिनि इंगै सिनि त्रिपुरा सारंनि फक रोजाबमुं तै मोसामुंनो तैयै बुखुकजोक तरबाला देबबरमानि स्कुलनि स्टुडेन्ट रक बनो लामसना बागै फाइलाय दङ Ya kita tulisan di sini mas. Ya pilih itu mulai dari ini. Sini principal madam Torwala langsung dapat. Kamu lolo ini. Kamu lagi di kamp pada sini. Mau yang pernah? Jadi semua yang pernah. Yang pernah. Yang pernah. Sini bukuk joto nomor siniwo bono lamsogoi tongo Rashtrapati Award mani bin student Subrai School ni bono lamsolai tongo belai khatungjak tongthokjak lai student rok yang Subrai School student rok lamsogoi tongo Bukukjek Torwala ni Rashtrapati Shokat Mamani Songit Natok Academy Award 2020 nungga tini Delhi ni lamsogoi phaika belakeno khatung laijak khojak laijak Welcome, welcome you. We are happy to are you. Say smile for the day. Happiness is here to stay. Kugra bodol ni serai rok. Belakena khatung khajani bisingtei tongthokjak oro belakena Subrai Bidya Mandir ni student robo phaijak tai Kugra bodol ni bo phaijak lamsokjak sini Tripura haste ni bukung sungrui phaika sini bukukjok Torwala Deborma bo Rashtrapati Award manai Ai buka ni lo yang tengah. Sini tinangni jati ro sini yachak songsong pilano kulumu kai khaka hamya pharo tamni humale sini siri sitini sini ro chamung mosamung sini hukumu mukumu bepak no sini orono gadalja obono mothangi tonnani obono khatiwi tonnani bagi Songit Natok Academy Award di sebelum nori tongo ang nisai nici award 2020 ni award manka borokno puilano ang hamai maya protam ni male obahake hakotor ganangui jesuk besoro kusugui tongnai aba gemai tongnai joto ciri sitini sini tong jamung sini jamung samung hukumu rokno tamung botongaro tayo acting nini drama jotono tongo abahake rutukui kari ui borok obono thangsarui thangsai tebo borom yafarei tebo khatungrui singno o sokari yafarma bagai belaike khatungma mano tongkungma mano tai obo ani simia obo sini Tripura hasteni sini Tripurani hukumu abo belaike no kotor ganangai जों सिनिरि मानिका आं थाख्लायो अबो सोंथायबो उनाव थिनांगो
하용 그랑이보 성 비리 마나는 성 벨라이케 구주고 동호니 안 칵라요 땀니 말레 지니 후쿠무쿠무 벨라이케 그강 벨라이칸 나이톱 아버 지니 판 아버 지니 시니몽 아버 지니 땀 사나이 뮤직 테라피 지니 버카 지니 버삭 저거노 탕사리도 아버 바이승 지니 판 지니 파와 아버 지니 가샤 시니몽 아버 바이승 그방마 자가워 그방마 타요 정 Tebo keplai tebo senawoi tebo baca woi jeng pung tuk sai manu jeng nokha shal tal nobar ha wati tonya sak sini hukumu paglak tebo hayung genang ipi sajak nai ni khaklayo hobo hai award sini tinangni sini jabirok tebo kotor mannai ang khaklayo tebo kujugot langnai obotai thilia jeng kethang sini hukumu bai baksa sini mung jotto hayung genang ipirjak ang tebo hobo juk satun tebo jeng satun hono yang khaklayo ang motai sini ma tibrosoro no suriwo jengno naiklai tongnai jotto motai jotto ni je utu jamani jotto motai na ang kulomoi tebo abo watun jena kunai khaklayo jotto na hambai norok dinoro obo hage jotto media ni khatungai phaima bai norok chini hukumu kono hamjagoi abon bagai norok no jotto no nang khakamya pharo tai ani reng nok ni ani pori nai ro ani sirung nai ro ani purung nai ro tai o hukumu kono hamjak nai jotto ro pai lam chokjang ma bai lam sok ma bai ano belai ke pai playa hambai tai khakamya pharo tamni male o ma hakeno tinango bo sing tilai matongnai sing jotto chubalai matongnai sini bukhat puar matongnai sini wansuk matibo kejeng kerak kucukna nangnai abona ani kaisa samung ani kobongmung boimung jotono khulumo haino hai joto chini hukumo muthangna bagai jengno chini haste ganangai hagotor ganangai hayung ganangai pina bagai tebo ruai redi tai chubadi sini tinangni chati donglobo yak toliti dia sinani ke Hasteo tabuk de puila sini tipasa boson aba nang de puila oba hai borom mane to oba hai borom to gebang ma sekang no manka sa tabuk sakai kurjana kelayo ang gebang ma bosor sekang bisi sekang na ani guru suku de borma botabuk obo motai jaka bini logyang escort ngi thangu apro bigan bobono no bono yaparo bodan so mano pop danso bigan bobono no yaparo arono bini escort ngi thangpro dia juk thaiman manang arono bini escort ngi thangpra jugo belai ke khatamka muituman kha ajini ko bronglo ani buma buka je simo diduna prasar khacha kare ronglo muituman kha hingke oba haite bu kobang ma buisoi to rambiang nini thanga jar longsong kobang ma manjak tongo asuk to muitumani ya hingkai guri rok ni bising kai ang no puilang kana ni khatai Madam sini or samung samung bai sini tipasa do phani bagai sini kungwara ni bagai hinang tamoto belai kejeng tinang ang kajingono saipeja sini o samung musamung obo sini kaisa phan power obo ka oros sereng kai botong aro education botong शिक्षा botong obo grisa sini unya seng hama rohor ma haji obo sini hama bai thui bai gedal jak obo bai seng kebang ma sini mung kebang ma samung kebang ma reung phulugi manu seng sini tinang no tebo kujugo tebo kolong ma gojek ma pias hama logi tongna nangnai jesa samu pano seng salary awi khlanya nangnai srapja bai seng buthai mania khalogi tongna nangnai aboni bagai jeng or samung no power ni je sini rangjak di chokai sutai gurei tebo se kotorobo tebo kaham obona sekti lai khana nang Madam na tensa Jotto luku semua kami ya kana jotto luku semua bai ang belai ke hakaham ya paro luku ni bagai na asuk श्रीमती तरुबाला देव वर्मा को त्रिपुरा के लोक संगीत और नृत्य में योगदान के लिए वर्ष 2020 के संगीत नाटक अकादमी पुरस्कार से आज यहां सम्मानित किया जा रहा है। श्रीमती तरुबाला देव वर्मा। Madam Haide agar bersama or bersama itu.
Nanti nih baru langsung nanti nih cerita